Hello bayarok, jotonu lamsogo ani video o salkuduk ma wngkha ani blog tu bujagya norok ani je regular blog nainai rok hingke khoroksa khorok naila ano khatangkha nahinai ang wansogo norok ano comment khaila ano khade khatangkha angkhe norok no belai kheno khatang baikha age rogo hingke to salsani por salsa ang blog upload khai tongo tabo hingke pura 1 month kawi tongkha upload khaijagya o upload khaijagya ni reason omono busy plus ani sorry basuk chatheya hingke tini oro sokpaimani reason wngkha ani wafokma asai phaiproni simino ekdom lorijak kisapano tei mairok ayang right side phaisingo chabi simanliya hingke mairok waria hingke to saya hingke mai kisasuk warjaka hingke no loriwi samani tei khunju khaksa sawi asuk no totra tutru sai payo khangar khaksa khe hingke ama haike to tongthokliya hingke tongte 10-15 din hai ama haike naisingui tongkha tei khe control khaimaliya tini ke direct no sokpaikha sokok jangnani bua hingke abono tabogano borok injection rok rui runai spray khe to already rui paikha hingke tabo iko injection rui tongo hingke kirimani first ni simino ang waisapro bo extra khai thangka hingke afro kirimani bagai nai sokok jakmalia hingke tini khe ekdom kha thonai ni phaijak ang pura bokha kra khai no kisapano nervous ongya jat kheno phaijak hani bagai mokom cherabi tongo khep to injection mani saini man tongo sao bahan norom si roi tongo hingke obviously sato sanai no haipano ekdom control khai tongo hingke tei waisa roi robonai nogo tongphoro hingke to hai khaijaknani kirimani busuk ke ang wansok goi net rogo search khai nai besoka buisokok jangmani rok hingke haipano haike khaksa side warmang ani khaksa side bua chamui si thangnai ka haini wansogoi tini ke ang kosto hiya keno sokok jangnani phaika hingke iko rui roka rui molewi tongo tei doctor bo khub carefully khaino injection roi tongo mokjoro korbai thangka hingke o spray rojak ni bagai kisa boroi tongma hai injection roprobano hingke aboni yagulo ani bua sakak purong yang sai si maruk liya haino kisi sa noroi nai ma hai angmani baisi busumi jani furuisa chokrai thangka hingke tabung norok no phunuk nai iko chokok bai pai nai buslai khaksa tui rakphra jak kisaban kok sawi maya kok si jaya hingke haike chokok jak baya ko bai tabo khe chini dogano sokpai laikha chini dogano tage rogo ang norok no phaimani blog rok khayo tabo khe chung dogan rogo phaisi manliya boni bu yak khamya angoi ani bu haike no nogo bu biji angoi tong laikha hingke tini khe bua bu sokok jaknani phaitei chini dogano bo dogmalio no chini dogan hingke to hingke aro hablai kisa medicine rok nalaijak kisa rest khai tongo tabo hati rok khailai nogo thanglai sinai tabo khe nogo sokpaiya kowi kisa rest rok khai tabo khe ang wakre mosdeng khai tongo wakre hingke to ani favorite ya haipanani logi thokjako hingke ba boni banda khai tongo hingke tei bose ang to tini bua sokok jagoi phaimani hingke ba kasao mosdeng nangkhe to yoknai haini bagai ang chaliya bono simino khai rusinai tini chinaro sabo sokpaijak iko naidi bo emergency si tahing sanjao ano call khai sungo bai ninaro bomhai blouse collection tong ano kisa photo rohor dihinai ano san hor angke ba angbo bono photo bo bai ri rohorka hingke aron bisingo no bo kainui select khaika hingke abono no tabuk phai hinai try khai nayo ojon de ong ya hingke yango tei khoroksa chini manai bwrui naithokti yang iko purple color ni obono recognition no nai tongo bobno naithok jak sukapo slim tika rung tongma bagan yang bihne rok ang suja kana khai chung da pansa Maka slim de khobja ye chung muti se chung khai tung malai bai akran body ha akran ade ma sa bung bung tong la han ni da khanya kutina na nai lon dia kha mo su phanya yan tongo Vietnam khaijak na kedi jago bo ko oi base ta ti sa de ya thay bapak jamu kata kata saya saya ban sampai di makro lo damu pun mana yang nikah siapa yang na naithok jak saga de nah coba komen tadi ne rig na yakun bum hai color be kanai ba nonga bno amer Dukan kena salah dos surprise nda
Jotono no phung kaham tabuk phungni noita tamui tongo ikoro basai songni geng jotono sakpai baijak ke sinoro rignai pai sinoro no tabuk rignai bo subroi tongo ke agerogo bo borongni team rok kobang mano je basa pori renai team ke orono basa bo pori ro ke borok basa scholar roi pai oro phailai ta ke agerogo bo bongni dolok pai phai baijak ke obai hingke to tini no payo bo agerogo phai thangjak ke abono tabuk rignai bo pai rignai subroi nakha tei blouse hingke sinoro subrona ni klangjak ke abono bo tabuk try khai nai bo hingke to hanyo kormolo lokni broi asokeno naithok ongoi tongo hingke aro stebo purple color ni rignai abo bo multi color si hingke ba taibo mojang sinai no ikonrok nugui no saiman khana bosuke khom ongjak kiting lolo khe norom dudok ongjak hingke tabo rekoto botui nainai wow jadi saka sasa mojang dongba yang handi aku tabuk khe diborni duita haitamui tongo hingke yang manai tamali song bagio anoro rignai booking khai klangjak hingke abno na phainani bagai nai tabuk college ni ki filtui anaro hapaijak hingke bo saimaya first to ang video khaimani naidi tam khe bo kanai tong tab khe to saimanjak ang video jakmani haike rokhe mosa mosa uisi nai tongo yang nake ako music college no student ni ko music college ni student ani ke nai pai ni na ma thakjaka te bo pai ka phonok de om kaisa pai kha ni te kaisa dai om kaisa pai kha college ni direct yang lai phaibo iko okaini ni bisingo bo banai thok khasari obo joto bo pai be pekha basai maya ganang loge loge no kang ni pai ri ro uf ha bo na nanga kaini ni bising bo nai thok jak saga Dada chakri kore Amade. nai thok kaini bai no tak talang thang sinai ke boni kala bari pro ke botai bana ro shopping khai phai nai tabo hungka kang nai talang gra kha age bo pai jak bo ano bo ganang kharo nai kha paimang chania ko ta obo soroda ha ha ये कसाक रंग नंग के पाइ फैद चामा थेर कसाक रंग Anakku ketal desain blouse mas. ku nya gna khai nya ngo आ bini ta sa khamo ku ngoi ni nang ta sa khamo Soal dong. chuan ta gan ne Hai pelak mana? और तब गरम तिरिक नै कलेक्सन हिनै अनि लगु रै रे छै याक भइनु ai nas nang yu Bro. Tujuh bel. này đi ben li si yo này có और कांग नैरिक नै चापजाक बरं नि बागै के हेरो के छैमा रोतिरो तमा नों किन्तु भिडियो काउइ थाका पिया oi cha kan ti yang mo नि का खा nam ja ge phan ta to sai ta ne an khana na mu sung sung sa ga ni ne pa ko tam ni ke ro khulta na khulta iba sumi ko khulta এখন মেশিন রে ঢুকে সাপ हिंके बाय रक इको ताबक जों दुक माले हातियो sak paijak direct magadam 5 kg paina kha asake no जों thokjak layo omo sweet corn si haino phalpro rogo hinke to ekdom chapar thogya hinke obno bo mi ang haino thode thogno thogya hinai nei thaisa pai telangai chai manchi 30 rupees kai thaisa no 30 rupees kalayo hinke haike telang thamo je per kg 80 rupees hinke amo se asake no thogjak hanke batini ke made mano manya nei kisa saltong sani no phailaika duk malibo obo made marok no marge hinai hinke ba man kanke ba direct no 5 kg paina kha hinke yango iko tha bo haino nai nei mani kisa khaksa kosok rok tongo hinke ba saso inai pai tongo tha hinke to ani always favorite no ke abono tha payakhe aram se nangya geiko dap thaisa paina kha
Iko borong masa purat ini sapung leng lagi ses behal Oli অবস্থা jawa enggak nangka. Oh, mokol kutu suka. Heaven wall. Oma herok manong kangka seratan bagai pengitong. bukung belam di sana yang ya dapen pai nar graban ka Nih kenapa hanya kuang makazak? Oma say maka. Apa nu pokok? Kisah perahu ta? Naik kenapa hanya kazak hanya bagai? 자동 ঠিক Praso hengo. Asok dap solong liya le. Hilik mansi soto daga maru. अब दुईटा से 1 केजी गायथां दुईटा हंकाय ना माने बुकुर बाया को बेटा हंके ताबो एगो खोगै दङ यांगो मैडम जी अब नां तांगे माने रां रै बायफानो आसके मानां जा खांका काय को नायदि पूरा माने बुसुंदा कोनो जागाते फानो नुक जागिया हिनि हिमानो मटो बुबाक यांगरि तो Kikro ekdom kiting tei nom lorami hi. Oma bura sing ya ta. Enggak asal kotor fano buranya ta. Jong hanyu hukni makaro pai man hinge da. Omono kride ang to rugje ya fano hanyu wari sai tong mono tang amsake kedei abo. Teka isha kikro kiting khoi dongo. Tei ordeng ke ti saja oro koi ke di khoi tong hana jong. Sengoro are kisi roglek. Ka kata oro. Oh rangki sepan mangna thangya nai di. Kono ngote asake mane busle kaham kaham ni bisingo fano kono ngko krei. Tam nei bono kerayata norom. Iko kanai do. Sere si. Ih butuh hi saja tui mani pura. Asuka magadang labar rok. Modu rika je modu. Omo onyo hukni mo ka hinga da. Hanyo kara tong hamu. Osuk saka buku ro bong jang dai. Mia thaisa pai tui phai thok ja gise tini tai 5 kg ma pai ga. Tai tam sa sinai. Omo ruk nai tabu. Horni mai salai sinai hinge tini ni ani video oron ma thak jak sinai naroi malai nai ani katal video jatonon hambai pai thak jara nai tongma bagai.